السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میشتوس لکه څرنګه چې IGC1 الحمدلله ختم شو، کمپلیټ شو. IGC2 انشاءالله په دانش د ورځې کې شریکوي. خالي چې میشتوس اول دا څه ورځې شارټ ریویو وکړي، که څه د توس داسې کوشچن وي پکې یا یو نیم داسې پوینټ پکې راشي چې په پوینټ باندې توس نه وای پوي او لږ کې سره ایکسپلینوي، او باقي چې کوم دی خالي شارټ ریویو دو چې میشتوس لکه هر یو سلایډ چې دی دا لږ کې ریویو کې چې په هغه کې میش نه څه پوته خو نه دي که نه ریویو دپاره، نو چې توس څه کوشچن وي څه هغه وي نو هغه توس مطلب چې دی پوښتنه پکې تللی شي. میشتوس module number 1 دی 01 Foundations in Health and Safety. The scope and nature of occupational health and safety. The study of health and safety involves the study of different subjects like science, engineering, psychology, sociology, law. لکه چې څرنګه موږ تاسو مخکې سره ایکسپلین کړي دو چې سیفټي چې دا کنه دا ملټي ډیسپلینري سبجیکټ ویل چې په سایډ باندې د تو ډیفرنٹ اکټیویټي سره ته مخ کېږي او ډیفرنٹ ایشوز ته مخ ترسي، لکه مثال داسې چې بیهیویر سره ریلیټډ وي، سایکالوجي سره ریلیټډ وي، ځنو داسې وي چې هغه هازارډ کنټرولول د پوره تو ته انجینیرینګ کنټرول په چارو نو د انجینیرینګ سره ریلیټډ وي، دارنګه ماته دی چې ساينس او سوشیالوجي او لا یعنی مختلف قسم ایشو سره ته فیس کېږي، مختلف قسم پرابلمز ورسي او د هغه حل کولو دپاره تو ته مختلف قسم مختلف سبجیکټ والا علم پکار دی. نو دا سمپل یو هغه دی چې لکه مثال سیفټي نیچر داسته چې ملټي ډیسپلینري دی، دغه وجې نه میشته مختلف قسم نالج هم پکار دی. میشتوس ماډیول نمبر 1 کې سلاید نمبر 2 چې دی the scope and nature of occupational health and safety. Due to the multiple disciplinary nature of health and safety, we need strong technical knowledge. چې ایشو مختلف ارسی خو هغه د پوره میشتو ستا بیا نالج داسې مضبوط پچر دی که نه ټیکنیکل نالج ډېر زیات ضرورت دی، خالي کامن سینس نه دی لکه میش وایي چې سیفټي از کامن سینس، نه خالي کامن سینس نه دی، دغه د پوره نالج پچر دی. strong technical knowledge standards that may apply to workplace, possible strengths and weakness of the various options to solve the workplace problems. چې ته د سایټ والا د ورکپلیس والا پرابلم حل کوي نو هغه د پوره تو ته دا درې قسمه نالج ډېر ضروري، یو خو سټرانګ ټیکنیکل نالج تو ته پچار دی، بل کیم سټینډرډ چې تو مثال ته کیم سټینډرډ اپلای کوي چې تو والا ایشو حال کو کیم یو سټینډرډ تو سپتا خوښوي چې یار دا سټینډرډ میشته پچار دی چې میش دا ایشوز کې مې دي دغه حال شي په سایډ باندې، او پلس چې کیم یو شای تو اپلای کوي سایډ باندې یا ولا ویکنس پازیټیو نیگیټیو سټرینث او ویکنس دا به تو څه چې سټرینث یې سم راځي ته ویکنس یې سم راځي څه شته پکې. Module 01 Foundation in Health and Safety. The scope and nature of occupational health and safety. First of all, دولت امیش سے definition روخستی دی چپا کہ مثال نمبر 1 the health, the absence of disease. Health means absence of disease. short definition دی غابنا تفصیل بنے ندی. Safety, the absence of risk of serious personal injury. Welfare means access to basic facilities like असरंग مثال drinking water stations, toilets वगैरह का ना. Environmental protection, the protection of damage to the air, land, water and living creatures in the wider environment. No, the environmental protection همیشتوس مطلب صدای چې هواش ولا یې بش ولا او مطلب چې دا رنګ لینډ ولا دغه پروټیکشن چې دا ته ډیمیج چې دا ډیمیج نشي ویل چې دغه بیا په دغه کې میشتوس استعمالوي کنه میشتوس فوډ کې من نرسي خو د لینډ نرسي کنه واټر چې دی میشتوس استعمالوي دا رنګ هوا چې د میشتوس د پر ډیره ضروری دو اسنشل دو. Accident means an unplanned, unwanted event which leads to injury, damage or loss. هر هغه چې میږي هغه واقعیات چې میږي نه خوښوي میږي دغه منصوبه بندي نه دو کړي هغه مطلب چې دی میشته لکه داسې ریزلټ روکوي و داسې واقعیا وشي چې په کاس کسون خوشي یا پراپرټي ته نقصان ورسي یا د میږ انوایرمنټ ته نقصان ورسي. near miss
an unplanned, unwanted event that had the potential to lead to injury, damage, or loss but did not in fact do so. Near Miss Sagamata Aga Wakiachi Mission no goody, Mishaman Subabandi, no do kadi, the planning mission, nada kadai unplanned do. اوپا کې دا پوتنشل شته چې دای یو نقصان جوړ کو یا کا سون خوش کو یا پراپرټي ته نقصان ورسوي یا انوایرنمنت ته نقصان ورسوي خو په حقیقت کې یا ریزلټ یې ورتلی نه دی مثال څوک یې خوش کړي نه دي وشوله څوک یې خوش نه کړل یا شوي نه دو شول ته ور نږدې دو دوه سره چې دوه سره سایډي نه چې دي د دوه سره په نیر مس کې شمیر دي dangerous occurrence a specified event that had to be reported to the relevant authority by statute law. Dangerous occurrence actually da near misto da high like a dare high potential do da چې مثال هغه میش خامخا چې کوم د قانون مطابق چې کوم relevant authority دو هغه ته میش رپورټ کوي لکه مثال مو چې مخکې مثالونه درکړه نه سکرین چې دای کرین ارزګورش وواشت پیراس کا فولډرز ګورش څوک خوښ نه کړل اس ونه شول کرین ارزګورش به وواشت څوک خوښ نه کړل خدای و داسې ډینجرس اکرنس یو داسې ډینجرس واقعیا وشوله چې دا میش خامخا قانونن د مخه چې کوم ریلیونت اتھارټی دو اته رپورټ کوي hazard something with the potential to cause harm risk the likelihood that a hazard will cause harm in combination with the severity of injury damage or loss that might occur سشتا پکې The scope and nature of occupational health and safety jari dai edaga part number 2 che dai barriers to good standards of health and safety there are many barriers to good standards of health and safety in a workplace complexity what is mean by complexity anyone تصویه نور چا په ذهن کې څه شته کنجسټډ وي چې ډېر زیاته کنجسټډ وي څه مطلب چارې لري اکټیویټیز ډېر زیاتې وي کنه یو شي سره ریلیټډ نه دو اکټیویټیز ډېر زیاتې وي ډیفرنٹ ګروپس لګیا وي مین پاور ډېر زیات وي اکوپمنټ ډېر زیات وي کنه نو هغه وجه نه بیا د سټانډرډ سوتل دا یو بیریر ده کنه چې څومره مین پاور زیات وي څومره اکوپمنټ زیات وي کنجسټډ وي ایریا کنجسټډ وي کنه نو مشتا نمبر مخه چیلنج زیاتی شي conflicting demands what is mean by conflicting demands the second barrier the anyone no good like you da se demand mishta rsi the client tarapana chera is mishta da project chera kana padak time mone pachar da udile time shortage havi او مطلب چې په دغه ټایم کې بیا ته چې کله سیفټي های سټینډرډ سوته تو خامخا چیلنج نه مخ ویل چې پریشر د مرزوتی بیهیویر ایشوشوال کنه دا مشته یو چیلنج ده کنه کسونه بیهیویر هغه پرسپشن یو سب کو thinking of their thoughts of thinking چې دای کوم سوچ کو کوم فکر کو دای د سیفټي طرف ته سیفټي برکه د څه خیال دی کنه نو دا مشته دا ایشوز بار په سایډ باندې ارمخته کیږي دا مشته یو بیریر دی the good standard of health and safety sutale de pura reasons for maintaining and promoting good standard of health and safety is mishta misal da tawajjuhati چې یار مشته دا پچارو چې مش high standard the health and safety ولا وسوتی پاک first of all the size of the problems مسائل ډیر زیاتی the following global statistics have been published by the International Labour Organization ILO as part of their safe work program دا چې دای چې دا کوم نمبرز دی ور کړی دي تاسو بوکس نمبر وخستی دي دا خو مخکې دي کنه نو سال بای سال چې دای کوم هر کول دای کوم خپل سټټیسټکس پیش کوي ا ډیفرنٹ کدا چې خدا خالي معلومات د برچ مثال د مرزیوت خلک خوږیږي د مرز زخمیون کیږي او د امر خلک چې دا بیموریږي کنه نو به مشته خدای واریزن چې یار میش بهترین سټانډرډ چې دا کنه د سیفټي مینټین کی نمبر اف اکوپیشنل ایکسیډنټس each year according to ILO 270 millions number of occupational diseases each year 160 millions number of fatalities due to occupational
accidents and diseases, 2 million. World gross domestic product lost each year, 4%. Number of work-related fatalities in agriculture, 177,500. 177,500. دمره چې هار کول دمره کسون خوږیږي، زخمی کیږي، مړیږي. خدای واریزن دو چې میشه بهترین نه بهترین سیفټي معیار وسوتی او سیفټي چې دو کنه خیال وکي یو مینټین کی. Number B, reasons for maintaining and promoting good standard of health and safety. Nur kim reasons thi? The three main reasons are: number 1, moral; number 2, social; number 3, economic. یو خدای لکه میشتوس اخلاقی چې دو کنه بطور انسان چې دا میشتوس یو فرض جوړیږي چې یو کاستا دای روغلای دا ټیک دو زده تا پیمنٹ کدای مو سره چار کو ویله دا دای مو په چار باندې خوش دای خو چې د سګټي خو بل بچی د پورې غټي کنه از دای خوشي مزید په کېر باندې پریتی بیا د مثال دا بال بچا چې دا ټوټل ډیپند چې دا د دبونه د کیم د بال بچ دی قبیله دو کنه ټول ډیپند سی پته بنان یو اخلاقی لیول هندای ور ریسپانسیبিলিټي دو او لیګل هندا قانونن هدا یو ریسپانسیبিলিټي دو چې میشه مینټین کی ګډ سټانډرډ اف هیلث اینڈ سیفټي او درم ادا دو اکانومیک په نقصان شي کنه د میشتوس نقصان شي دی یو امپلایر نقصان شي یو کمپنی نقصان شي پتا کې شاګه ډایرکټ اینڈ انډایرکټ کاست په شکل کې اروازي. Okay, reasons: societal and social expectation, safe workplace, safe plant and equipments, safe system of work, training, supervision, and competency of staff. دا امیجه اخلاقی ہے قانونی ہے دا یو امپلایر د یو کمپنی ریسپانسیبিলিټي دو چې دا سیف ورک پلیس ورکو خپل کا سنتا سیف پلان اینڈ اکوپمنٹ ورکو سیف سسٹم اف ورک وتا پرووائډ کو ټریننګ سپرویژن اینڈ کمپیټنسی اف سټاف د خیال وسوتی ټریننګ نه وتا پرووائډ کو چې د کمپیټنسی امپروو شي. اچھا نمبر 2 چې دا economics. This is very simple that accident and ill health cost money. The cost divided into 2 categories: number 1, direct cost; number 1 direct cost, number 2 indirect cost. چې کوم نقصان شي میستوس اکانومیک لیول باندې چې کوم اکانومیک ریزنز دو دریم نمبر ریزن چې دو هغه نقصان چې کوم ورسیا په دوه حصے باندې ورسي یو ډایرکټ کاست یو انډایرکټ کاست مخه وي میستوس وخت چې ډایرکټ کاست کې څه شامل یو په انډایرکټ کاست کې څه شامل دي. Direct costs. Direct costs is the measurable costs arising directly from the accident. Example are fines in the criminal courts, compensation payable to the victim which is likely to be made by insurance cover and will therefore result in an increase in insurance premiums. First aid treatments, workers' sick pay, repairs to or replace of damaged equipment and buildings, lost or damaged product, lost production time whilst dealing with the injury, overtime to make up for lost time, costs associated with the rehabilitation of the injured worker and their return to work. इस वदारे दा कमा वदारे दा इस वदारे दा चलो या स्टार्ट ना स्टार्ट तो खाली ऐसा पे रोल नो दादे मिस्टोस डायरेक्ट कास्ट ताई indirect cost, those costs which arise indirectly as a consequences of the event. Indirect costs are often difficult to quantify precisely and may be hard to identify. In certain circumstances, they may be extremely high. Example are loss of staff morale, loss of staff from productive duties in order to investigate the incident, preparation of report, hospital visits, etc., cost of remedial action,
compliance with any enforcement notice sought, cost of recruiting and training, loss of goodwill of customers, penalty due to late delivery, damage to public image and business reputation, damage to industrial relations, strike, etc. Direct and indirect cost. ډېر سمپل دا مش تاسو اسه مخکې په تفصیل سره ویلی دی خو لږ کې اوس زه بیا رونیو درته پرې وچوه چې ډایرکټ او انډایرکټ کاست. ډایرکټ هغه دی چې لکه اس مثال یو کس خوش شه زخمی شه ایس په ده باندې څومره خرچه شي د په انویسټیګیشن باندې کسون څه وي سره مصروف وي د په ځي باندې کسونه هایر کوي د چې کوم په اسپتال کې علاج کې که نه ډایرکټ چې کوم تونه کاسټ دی مې تونه پیسه درې مې دغه کلکولیشن اسون دی میجربل دی خو انډایرکټ کاسټ چې دی دغه لکه هغه چې دی که نه دغه کلکولیشن کړل دا ډېر زیات مشکل دی او دا کله کله ډېر زیات لکه په های لیول باندې درېږي که نه ډېر زیات شي ویلی چې هېڅ په دا کې کسونه مورال مت شي دی ډیمولرایز شول مطلب دی چې سو دی کوم په سایډ باندې چې چار کو ادی په شوق سره نه کو دغه بیا ډېر غاټ افیکټ وي کلکولیشن یې ډېر ګون دی چار څومره سلو شوله مین پاور زیوتی چار نه شوي سره هغې نه علاوه چې دی ته لیټ ډیلیوري ده وکړله ویلې چې تو هغه شی خو خامخا چار باندې شي انویسټیګیشن وي په منځ کې څه شی که نه نو ډېر زیات افیکټ کو چار باندې شي په دا کې اکوپمنټ دی وي لوډ دی که نه د اکوپمنټ په تو پسې رینټ چالو دی نو او تو نه دا پروجیکټ لیټ شه ایس تو لیټ ډیلیور که کلاینټ ته په تو باندې مثال جرمنه لګوي ډېره های جرمنه کېدای شي اخو اګریمنټ مطابق تو ځنې داسې چې مثال پر منت یو سو بي چې که دمره میاشت پر منت میش په تو پسې دمره جرمنه لګوي یا مطلب دی چې که تو په دغه ټایم نه هغه که ټوټل په تو باندې دمره جرمنه وي اګریمنټ مطابق چې دی څرنګه خپل منځ کې کانټریکټ کړی وي کانټریکټ ریکوایرمنټس مطابق په دی باندې جرمنه لګوي لکه مو چې درته وایي چې میش کله اکسیډنټ په ګاما کې وشوله یوه کس چې شاوه کریک شوله ډایرکټ کاست خو ټیک دوه دمره زیات نه وه خو انډایرکټ کاست د میش ډېر زیات وه تقریبا میش کوم کلکولیشن سره کا اوورال څه 40 میلیونز ډالرز ته تقریبا دا نږدې شوه ویلې چې میش ډېره زیاته چار باندې شوله د یوه کرین په میش پسې ویره تقریبا 27 میلیون پرې هغه منتلی رینټ وه چې کوم کراولر کرینز وي که نه غټ غټ کرینونه وي تقریبا 1,40,000 کیلو وزن میش په دی باندې چګوه نو چې کوم انډایرکټ کاست و ډېر زیات وه. اچھا انشورډ ان ان انشورډ کاست employer's liability insurance insured cost damage to plant building and equipment چې کوم لکه اس ګاډی دی ګاډی ولا د موت شه هغه انشورنس شي انشور کاست څه دی چې انشورنس شي تو ته کپنۍ طرفه نه مثال هغه جوړول هر څه په دی باندې وي خو هغې تو نه د خپلې پیسې وخلي ته داسې نه چې تو ته دا شی دی فري کو چې ته څومره زیات انشورنس وخلې لکه مثال تو ته مخکې مو وویل چې په سعودي عرب کې خاص کر ویره د شکیم کارډ درکوي هغه میشت مطابق اے بی سی ټایپ کارډ وي که نه اے ټایپ چې کومې په مثال علاج ډېر زیات خو بیا د دغه هغومره زیات پیمنټ اول سر کوي تا که بیمورۍ شي که نه بیمورۍ شي خو پیمنټ خو ته چې تا کارډ وخلې او ټیک دو پاکو بیا دوایي لږ اسپتالي نه ډېر وي دارنګې په بي کو پانه لشي کامي په سی کو بیا پانه زیات پسې کامي که نه نو هغه اکوپمنټس هغه ټولز هغه سامان چې د کوم ولا ته مثال هغه انشورنس شي هغه ته انشورډ کاست وي که نه اټس لایک ډیمیج ټو پلانټ buildings and equipment شول compensation paid to workers medical costs چې په کومه اسپتال کې خرچې مرچې پېښي که نه legal cost civil claims دا داسې چې کوم فکس وي که نه دا تولش کې هغه کوي سوچ کوي که نه دا چې کوم هغه مو تاسو ته مخکې بیان کړی و که نه یو په دغه های کورټ وغیره په دغه کې سیشن کورټ او های کورټ داسې مثال چې کوم هغه شي که نه یو کلیمز یې لکه هغه قانونه لکه جرمنه چې کومه وي خدای تو خپل مرضۍ مطابق یې نه شي در باندې لګولی خو چې ویره قانون کې څومره یې شوي چې یاره که څوک دا وایولیشن وکړو دومره جرمنه وپوي په ډایرکټ کاست کې سوري په انشورډ کاست کې دی حساب کړي دو خو یو داس وي چې کریمینل هغه وي که نه کریمینل والا خو بیا زون ته وي که نه زون ته کورټ کې هغه ولا شي نو هغه بیا په ان هغه دی هغه په ان انشورډ کاست کې بیا رسي انشورډ کاست کې بیا درغلي uninsured costs, production delays or downtime,
production dealerships with daga insurance to tasukana der kavi chemo chira kana production dealership scheme production chade iwa karkhonena iwa kapnina a dealership daga wala sukana mata chituta daga na insured kavi loss of raw materials due to accidents da zaka daga wajai chadaga bi misal sahi calculation shi raw material semra na wi rowadi no daga wajana daga uninsured cost by accident investigation time chikim daga criminal fines criminal fines and legal costs, sick pay for injured workers, overtime to make up for lost production, hiring and training new employees, loss of business reputation, the uninsured cost. See, role of national government and international bodies. د کیم چې یو لکه په یو ملک د یو ملکی چې کیم حکومت ای هغه یا چې کیم انټرنیشنل باډیز دي هغه څه رولز دی د مشتو څه په سیفټي کې د انټرنیشنل فریم ورک includes but not limited to International Labour Organization ILO, which is an agency of the United Nations. The ILO has set out Convention C155 and recommendation R164, which apply to workplace health and safety standards. International body چې کیمې دي لکه خاص کر دی نمبر 1 وخت ILO چې دی ILO دا خو انټرنیشنل دی دا د یونایټډ نیشن سره تړلی دی چې یونایټډ نیشن څومره حمل کینا دي تقریبا په دنیا کې 180 یا 181 څومره دي نه سوال کا چې 200 ته نږدې شوی دا ټول ملکینو دغه شای دی اپلای کوي دا د امپلیمنٹ کوي د چې کوم رولز ریګولیشنز دي هغه مطابق دی چالي شي. اچھا C155 تشدی in 1981 the ILO adopted the Occupational Safety and Health Convention C155. This describes a basic policy for health and safety at both national level and the level of the individual undertakings. R164 تشدید Occupational Safety and Health Recommendation 1981 R164 supplements C155 and provides more detailed guidance on how to comply with the policies of C155. In particular, it identifies obligations that might be placed on employers and employees in order to achieve the basic goal of a safe and healthy place of work. چې کوم ریکمنډیشن دی 164 دا د کنونشن C155 ولا خالی ډیټیلز دی پتا کله چې نور ډیټیلز ده کنه اس دی و غات سره ریسپانسیبিলিټي دو د کمپنی سره ریسپانسیبিলিټي دو د انډیویډوال سره ریسپانسیبিলিټي دو یو ورکر سره ریسپانسیبিলিټي دو نو دا د سیفټي بارکه دغه چې کوم ریسپانسیبিলিټیز دي هغه بیانوي قانونا the workers' rights shadi. Number 2, International Organization for Standardization ISO ISO is the world's largest developer of management standards. ISO 9001 is for quality management standard. اکثر کا سن پښتنه کو کنه ځن کا سن چار د منا بهر کله کله په دلیار کې تمخې چې سر جی بیا دا ISO 14001 د کدا ته شایدی کنه نو دا چې کله کله څوک پښتنه د نکو بیا تاسو مطلب چې لشکي هیلپ کوي کنه دا شاوي ته بینوي چې دا ته شایدی ISO 9001 چې بعد دا د کوالټي په برکه دو کنه QC چې مشتو سوتای quality په برکه دغه دو او ISO 14001 is for environmental management standard دا د environment په برکه دو ISO 14001 ته په برکه دو د environment په برکه دو درنګ ISO 12100 is for safety of machinery. The Occupational Health and Safety Assessment Series USAS which is USAS 18001 as an internationally recognized standard for health and safety management. USAS 18001 چې دی دا په بین الاقوامي سطح باندې په انټرنیشنل سطح باندې تسلیم شوه د هیلث او د سیفټي منیجمنت سټانډرډ دی. Okay, employers' responsibilities. Article 16 of C155, Convention 155, Chikim de ILO identifies
some basic obligations placed on employers. Number one, to ensure that the workplace machinery, equipment, and processes under their control are safe and without risk to health. It's our responsibility though, the employer responsibility though, to ensure that the chemical, physical, and biological substances and agents under their control are without risk to health. Number three, to provide adequate protective clothing and protective equipment to prevent risk of accidents or of adverse effects on health. PPE दईता हम प्रोवाइड को सिर्फ मशीनरी वेयर को और किम केमिकल्स भी या नॉर फिजिकल केमिकल बायोलॉजिकल किम सब्सटेंसेस भी आगा दईदा शोर को ची मिसाल का सुनता नुकसान नरा सभी का नुकसान पर किवी देगा प्रोटेक्शन दे पूरा किम पीपीईज दी या नॉर कंट्रोल मेजर्स दी लका बिस उस तरह के कंट्रोल अभी hierarchy of control के या hierarchy of control के elimination अवाली eliminate कभी कनवी या reduce कभी है substitution दा engineering control पे की administration control पे की आखिर की पी नो दा the your employer responsibility the you का अपना responsibility दी जिम्मेवारी दो employer responsibilities specifically article 10 of recommendation 164 puts the following obligation on employer विने चिकिम recommendation दाई 164 दाइस मजीद सन नो responsibility हम पो employer बंदे दाई अचवी चिकिम convention अचवली वेगन अज्युताई नो रहन दाई responsibility वर्जितावी to provide workplaces and work equipment and use work methods which are safe and no risk to health. Number two, to provide appropriate instructions and trainings. Number three, to provide necessary supervision. Number four, to put in place health and safety arrangements adopted to suit the size and nature of the undertaking. Mazid, misal supervision shadak training shakasuta training where kawal suitable and sufficient supervision da virtue da han responsibility the cha the employer the wake up nai da responsibility. Employer's responsibilities to provide any necessary personal protective clothing and equipment free of charge. That's okay. The R164 to ensure that the hours of work do not adversely affect employee safety and health, to remove any extreme physical and mental fatigue, to stay up to date with knowledge in order to comply with the above. Okay, now they will explain the worker responsibilities. Is that the employer we for the worker's responsibility? Responsibility, you the worker rights the your responsibility. Sirf da khona do che the employer responsibility do or mata da che worker che dia responsibility na only the rights. Na the responsibility do R164 says that workers should take reasonable care of their own safety and that of other people who might be affected by the things that they do and the things that they fail to do. Duty of care चुताई खपल जोन ख्यालो सुती दे नूरे कसुने ख्यालो सुती दे दच चारे ना चे दत्ता नुकसान वरसी नूर कसुनता नुकसान वरसी. Comply with safety instructions and procedures. चे किम the safety instructions ही या किम the safety procedure दो किमा तरीका दो किम rules regulation दे पाबोने द अमाल चलादा दे the responsibility दो. Use all safety equipment properly and not tamper with it. Report any work-related accident or ill health. No, the hard accident the report ka wal da the responsibility do zimawari do. Workers' right. Article 19 of Convention 155 gives workers the following rights: the right to the necessary training in occupational safety and health, the right to be consulted by the employer on all matters of occupational safety and health relating to their work. Worker rights. Article 19 of C155 gives workers the following rights. The mazid jari di kana chalu di. The right to be provided with adequate information and actions
the employer has taken to ensure occupational safety and health, the right to leave a workplace which he has reason to think presents an imminent and serious danger to his life or health and not be compelled to return until it is safe. تاسو دا د یو حق اکثر کله کله مش دی پریشرایز کوي کنه د څه ډینجر چې مثال د ایمیننت ډینجر وی د هیلث ته د ژوند ته د صحت ته د لایف ته خطر وي داسې سچويشن وي د حق ته چې دای اغازي پریش دی لور شي چار پریش دی او یغه پر واپس ورو نشي چې څه پر هغه ټیکړه شوی دی څه پر د پر سیف نه وي consequences of non compliance is یو امپلایر دای نه فالو کوي سیفټي رولز ریګولیشن نه فالو کوي هغه څه نتایج د ترلای شي کوم قسم خطر سره دای مخ کېدای شي failure to meet legal standards might lead to formal enforcement action. Number 2, prosecution of the organization in the criminal courts او دا یې د وسو چې همیشه د سیفټي چې کوم رولز ریګولیشن دغه وایولیشن چې دی دغه وایلوټ کول دا د از ا کریمینل یوسبوي دا از په کریمینل کورټس کې دغه فیصله شي. Prosecution of individuals such as directors, managers and workers دا ته سزا ملوي دی شي ایون د جیل ته هم تللی شي. Revision question. Question number 1. Why might the management of an organization not consider health and safety to be a priority? Question number 2. In 3 words, some of the reasons why an organization should manage health and safety. Question number 3. Give 3 direct costs and 3 indirect costs that might arise from a workplace accident. دا کوېشن چې دا کوېشن مې د سره شیر کړي هم دي او دا کار نوي در سره زه بیا د سره شیر کړه دا ویډیو هم ورچګه شي خو د دغه کوېشن ثابته چې تو سر سای دغه انسر چې تو متعلق لګي صحیح دو. Question number 4. State 3 of the legal duties that an employer has to comply with. Question number 5. State 2 of the legal duties that a worker has to comply with. Question number 6. What are the consequences for an employer of non-compliance with health and safety responsibilities? Thank you very much. Our module number 1 is finished. Inshallah, we will start the second module tomorrow.